Hvad der kræves for at dyrke elitesport, det er, at det er noget, man har lyst til at lave, at man kan lide at dyrke det. Man må tage nogle hårde valg, og man er nødt til at gå all in for det. Det er enten elitesport, eller så er det ikke elitesport. I hvert fald for mig, så er det det værd i sidste ende, fordi det er det her, jeg elsker at lave. Sisoraaserluni oqattaasarnermi inuusuttut nunarsuarmi pissartanngorniunneranni Kazakhstanimi illoqarfimmi Shchuchinskimi pisumi unammisaqattaarnerat maanna ingerlaqqipput. Ullumikkut arnat inuusuttut angajulliit 7,5 kilometerimut unamminerat malinnaaffigisussaavarput. Tassanilu unammeqataassaaq nunatsinninngaanneersoq Ukaleq Astrid Slettemark aallartussat tulleriiaarneqarneranni nummer 15-iulluni aallartussaq. Tassa siulliup aallarneraninngaanniit minutsit arfineq-marluk qaangiunneranni Ukaleq Slettemark unammilluni aallartinneqartussaavoq. Ulloq unammiffiat siulleq 10,5 kilometerimoortuusoq. Silap atugarissaarpallaartinnikuunngereeraa. Ippassaq angutit inuusuttut nukarliit unamminerat silamik ajunngitsumik atugassaqartitsivoq, aamma ullumikkut arnat inuusuttut unamminissaannik taamaappoq. Seqinninngikkaluartoq taamaattoq anori sakkukitsuinnaavoq, aamma soorlu assimi takusinnaasatsitut isiginnaariat nakkutilleeqataasullu qaatigummi saavi qupperlugit tassa tamaani piareersimaqataapput. Ullumikkut arnat inuusuttut 7,5 kilometerimut unamminerminni, tassa 2,5 kilometer taanna pingasoriarlutik ingerlaffigisussaavaat. Peqataasut nalunaarutigineqartut 84-iupput. 2,5 kilometer siullermeerlugu ingerlaffigereerunikku, taava tassa seqqorneq siulleq pallungallutik naammassisussaavaat. Taanna pereerpat 2,5 kilometerimut ingerlaqqereerunik nikorfallutik seqqussapput. Tassanilu naammassigunik aamma 2,5 kilometer kaajallassinnaallugit tassa 7,5 kilometer ingerlaffigereerlugu apuuttarfimmut ingerlasussaassallutik. Tassa qaatigeqqissinnaavarput angutit inuusuttut 7,5 kilometerimut unammineranni ippassaq Sondre Slettemark nummer 28-tut inissippoq, taamaasillunilu aqagu malersuinermi peqataasinnaassalluni. Nukaa Inuk Slettemark sulimi aamma inuusuttuaraanerugami Taanna siulliit 60-it akornanniinngilaq. Taava takussavarput Aleqaat Nukaler Slettemark ullumikkut qanoq angusaqarumaarnersoq, tassa malersuinneq 10,5 kilometerimoortoq. 10 kilometerimoortoq aqagu pisussaavoq. Nunatta nalunaaqutaa malillugu sapaatip ullaassaani. Taamaattumillu immiuteriiga aqagu ullaap tungaani KNR2-kkut aamma isiginnaarneqarsinnaajumaarpoq ullaap tungaa qulingiluaninngaanniit. Taava tassa siulliit aallartinneqarnissaat ungasiunnaarpoq. Aajuna tassa taanna 2,5 kilometeri ingerlaarfissaat. Tassa ingerlaarfiup qatsinnersaa 430 meterimik qatsissuseqarpoq. Ullumikkut ataatsimik kiappoq, taavalu aput minus 4-mik nillissuseqarluni. Aamma takusinnaasatitut anoraa sakkukitsuinnaavoq. Nakkutilliisut dommerit tassa inissakkiartorput. Tassalu Tuluit Nunaanninngaanneersoq Shauna Pantry siullersaalluni ullumikkut unammisuni aallartinneqarumaarpoq. Taavalu tassa tamatuma kingorna sekundinik 30-nik akunneqarlutik aallartarumaarput. Nunarsuarmi kakkannerpaat allattorsimaffianni Ukaleq Asta Slettemark nummer 72-itut inissisimavoq. Qatsinnerumaatut inissisimasut soorlu Sara Scattolo Italiaminngaanneersoq qanorpiaq inissikkumaarnersoq aamma pissanganarumaarpoq, taamatut nunarsuarmi kakkannerpaat allattorsimaffianni inissisimanertik najoqqutaralugu angusaqarumaarnissaat pissangatigineqarsinnaalluni. Tassa sisoraaserluni oqattaasertarneq timersuutitut Tysklandimi. Aamma tassanngaanniit nunani kujasinnerumaani nuannarisaasorujussuuvoq. Sloveniami unammersuartoqangaatsiartarpoq, taamatuttaarlu aamma Tysklandimi. Aamma franskit kiisalu aamma Italiamiut timersuummik tassani pikkorittortaqartarput. Aamma nunat avannarliit, Norge, aamma Sverige kiisalu Finland, taamatut aamma aallussilluartuupput. Taava tassa ullumikkut 7,5 kilometerimut unamminerminni unammineq naammassippat tulleriinnerat najoqqutaralugu aqagu aallartinneqarumaarput. Tassa sekundit 30 ullumikkut aallartut akunnerisartariaqarput aqagu atuutsinnagit tassa apuussornerminni sekunditigut minutsitigullu nikinganerat najoqqutaralugu aqagu malersuinnermi aallartinneqarumaarput. Unammeqataasussat tamassa tassa piareersarput, taakku Kazakhstanimiut Aatsaarluinnaq nuisatinneqatsiarput. Siulliulluni aallartinneqartussaavoq Tuluit Nunaanninngaanneersoq Shauna Pendry. Tassa Tuluit Nunaat sisoraaserluni timersuutini assigiinngitsuni imatut qaffaserujussuartumik inissisimaneq ajoraluarluni, taamaattoq tassa aamma sangusaarissani sisoraatini qilaniunnermi aammalu sisoraaserluni ooqattaasarnermi unammisuni aamma tassa peqataatitsillattaasarpoq. Aana tassa 7,5 kilometerimut unammisut aallartinneqartut siullersaat piareerpoq. Shauna Pendry. Taanna 2002-minngaanneersuuvoq, tassa 2002-mi inunngortuuvoq. 19-ilereersimanngikkunik ukioq manna 19-inik ukioqalertussaalluni. Tulliulluni aallartinneqalerpoq Finlandiminngaanneersoq Mira-Kaisa Kiernan. Shauna Pendry tassa 21-liisussaavoq, 21-lereersimanngikkuni. Taava tulliartullu maliinnarlugu aallartinneqartussaq Norgeminngaanneersoq Linnea Winsvold. Norskit angutini iusarissiarluarnikuupput. Takussavarput ullumi arnartaat qanoq iusarissiartigiumaarnersut. Illinertigut ingerlaarneq taavalu aamma toraajussuseq sisoraaserluni ooqattaasarnermi tassa toqutaangaatsiartarput. Maannakkut aallartinneqarpoq Maja Cleutens, Belgiaminngaanneersoq. Tassa aallartinneqartut tulleriiaarneranni Ukaleq Slettemark 15-iattut inissisimavoq. Tjekkiaminngaanneersoq Svatana Mikeskova. Tassa taakkua siulliit maanna aallartinneqartut 2,5 kilometeri ingerlaffigereerunikku siullermeerlutik seqqornissaminnut piareersartussaapput, seqqorneq siulleq perlugallutik ingerlattussaallugu. Ukraineminngaanneersoq Julia Uratna. Ukaleq Slettemarkip aallartinneqarnissaanut sivisuinnaarpoq Koreamiit Woo-yeong Park. Aanalu Canadaminngaanneersoq Quinn Morgan. Qummukajaariaq. qatsinnerpaaffimminnut pigunik 430 meterimik qatsissusilimmitussaallutik. Tassani tassuunaaqquteriarlutik taava tassa seqqortarfimmut qanilliartortarput. Aajuna Frankrigiminngaanneersoq Jean Richard. Aamma ulluni siuliini ajunngivissumik angusaqartartoq. Napersuinermi saniatigut illinertigut ingerlaarluartarami aamma. Aajuna Finlandiminngaanneersoq Noora-Kaisa Kielinen. Tuluit Nunaanneersumik tamaanga killinnermini illinertigut kigaannerumaannik ingerlaartoq, unali sukkanerumaarniarunarpoq. Linnea Winsvold Norgeminngaanneersoq. Aamma sekundinik sisamanik Shauna Pindringinngaanniit sukkanerumaarluni. Grækenlandiminngaanneersoq aatsaarluinnaq aallartinneqarpoq, Nefeli Tita. Mia Clydens, Belgiaminngaanneersoq, aamma illinertigut ingerlaarluarpoq. Andreea Mistria, Rumæniameersoq, maannakkut aallartinneqarpoq. Tassa ukalersatik makkip aallartinneqarnissaanut. Siuleralugu marluk taamaallaat aallartinneqareerpata ukalersatik maak illinertigut aallartinneqarumaarpoq. Aajuna Polina Yegorova, Kazakhstaniminngaanneersoq. Tassa maannamut 1,7 kilometer ingerlaffigereernerani killiffiugallartumi Clydens Belgiameersoq siuartuugallarpoq. Lara Wagner, Østrigiminngaanneersoq, maannakkut aallartinneqarpoq. Aajuna Shauna Brindley, seqqorfissaminut apuulluinnalersoq. Aajuna tassa Ukaleq Slettemark aallartinneqarnissaminut piareerpoq. Aatsaarluinnaq aallartinneqarluni seqqorneq siulleq. Tuluit Nunaanneersup Shauna Brindley maannakkut aallartissinnaanngorpaa, taanna saamimminik umertarpoq. Anersaartorlualaarluni taava anersaartornera unikaallaamilaarsisoq ilimagisinnaavarput seqqulivinnermi. Siulliit marluk eqqoriaramigit. Aamma pingajuat. Sisamaat. Eqqoriakkani tallimat tamaasa eqqorpai, taavalu tassa aajuku malinnittai aamma siullermeerlutik seqqornissaminnut piareersarput. Canadameersoq Megan Kim. Clydensiminngaanniit illinertigut tamaanga killinnermini kigaannerumaarpoq, unali ingerlalluataarpoq aasiit Jean Richard, Frankrigiminngaanneersoq. Clydens Belgiaminngaanneersoq suli uniorani sisamassaa seqqorpoq. Aammalu eqqoriakkani siulliit tallimat tamakkerlugit. Sara Scattoro, Italiaminngaanneersoq, Maannakkut aallartinneqarpoq. Tassa maannamut 1,7 kilometer ingerlaffigereernerani illinertigut ingerlaarnermi Sia Richard Frankrigiminngaanneersoq ingerlalluataarnerovoq. Aammalu Tjekkiaminngaanneersoq Svetlana Mikuskova siullermeerluni seqqortussanngortoq. Juniorit seqqortut maannamut arlaqaalupput. Taamaattumik ullunikkut angusarissaartussani illinertigut ingerlaarluarneq aamma apeqqutaaqataasorujussuusussaavoq. Mikuskova paasiarluni uniorpoq. Lara Wagner Østrigiminngaanneersoq aana ingerlaarpoq, taava tassa eqiminerserianngitsoq Ukileq Salimaak akanna tunuata tungaani qaamasunik atortoq nuitsiartoq ungasilani takutsiarparput. Julia Horodna Ukrainaminngaanneersoq siullermeerluni seqqornermini marloriarluni uniorpoq. Сегодня при таких погодных условиях промахиваться вообще нельзя. Это я уже говорю о том, что, конечно же, по дистанции нужно лететь, бежать. Я не знаю, как это будут делать спортсмены, но должны они. Куин Морган. Куин Морган с запасом сейчас относительно опыта бельгийской спортсменки. Куин Морган Canadaminngaanneersoq siullermeerluni seqqortussanngorpoq. Что касается на промежуточной отметке, то вот пока вторая, Морган была на этой отметке на седьмой позиции. 9 секунд. Марина Егорова преодолела отметку 1,7. Aamma peqatigalugu Sia Richard Frankrigiminngaanneersoq siullermeerluni seqqorpoq. Morgan uniorpoq, Richard suli uniunngilaq, sisamassaa eqqorlugu. Eqqoriakkani siulliit tallimat eqqoreerlugit illinertigullu aamma ingerlaarluarami aallartilluarpoq. Unali ilungersunarnerusumik inissippoq siullermeerluni seqqornerminni. Morgan Canadaminngaanneersoq. Aamma Selina Grotian Tysklandiminngaanneersoq aamma illinertigut ingerlaarluataartukilorujussuuvoq. Normu 18-imik normoqarluni ingerlaartoq. Aappassaa seqqoriartussalluni ingerlaatilersoq normu 1-imik normoqarluni aallartoq Shauna Pendry saneqquppaa. Takusinnaavarput illinertigut aamma ingerlalluataarnipilorujussuusoq Selina Grotian Tysklandiminngaanneersoq aajuna Scaturro Italiaminngaanneersoq. 1,7 kilometeri killiffigiliullugu. Grotianiminngaanniit kingaannerumaarpoq. Andrea Mistria Rumæniameersoq aamma uniorani siullermeerluni seqqoreerluni maannakkut illinertigut ingerlaaqqilerpoq. Tassa siullermeernerminni uniunngitsut arlaqaalupput. Taamaattumik tassa illinertigut ingerlaarneq taanna ullumikkut apeqqutaaqataangaatsiartussanngorpoq. Wagner nummer 14 tassa seqqulerpoq, taava Ukaleq Slettemark tulleriiaarneranni nummer 15-imik normoqarluni aallartinneqarnikuugami erinnarserianngitsoq aamma siullermeerluni seqqortussaassaaq. Wagner siulleqqorlugu. Aamma tullia tulleriiaatiperlattorujussuuai. Pingajuat sisamaalli uniorlugu. Tallimaallu eqqorlugu. Aajuna Ukaleq Slettemark siullermeerluni seqqortussanngorpoq. Siulleqqorlugu. Aamma tullia. Pingajuat. Sisamaat. Aamma tallimaat. Ukaleq seqqoqattaarnermini aallartilluartorujussuuvoq aamma siornatigut takutittareerpaa nakerluinnartuulluni. Aamma maannakkut tassa illinertigut 2,5 kilometeri ingerlaffigereeruniuk aappassaa. Seqqorumaarluni tamatumuuna nikorfalluni kingullermi seqqornermini piumaarpoq, aajuna Klemenčič Sloveniaminngaanneersoq 1,7 kilometeri ingerlaffigereerlugu. Aamma Tysklandimeersoq illinertigut aamma ingerlaarluartoq Selina Grotian siullermeerluni seqqortussanngorpoq. Siulleqqoriaramiuk aappaat uniorlugu pingajuat eqqorpaa. Tulleriiaatipallattorujussuuai. Taamaasillunilu unioraluarluni sekunditigut annaasaqarpallaarani aamma illinertigut ingerlaarniarsinnaalluni suli. Maja Kløtens nummer 4-mik normulik pallumalluni seqqornermi siullermi uniunngereerluni aappassaa seqqortussanngorpoq tamatumuuna nikorfalluni. Taamatuttaarlu Winslow Norgeminngaanneersoq aamma nikorfalluni maannakkut seqqoqattaarpoq. Maja Kløtens suli uniunngilaq, Winslow ataasiarluni uniorpoq. Ataasiarluni Maja Kløtens unioreerluni tassa 2,5 kilometeri ingerlaffigereeruniuk. Tassa tupukkiartorsinnaalluni maannakkut Maja Kløtens Belgiaminngaanneersoq illinertigut ingerlaaqqilerpoq. Yuna Choi. Aatsaarluinnaq aallartinneqarpoq. Koreaminngaanneersoq. Aamma maliinnarlugu aamma malinnavissunik angusaqartartoq Leonie Gini. Frankrigiminngaanneersoq aallartinneqarpoq. Sleva Klemenčič, Sloveniaminngaanneersoq. Siullermeerluni seqqortussanngorpoq. Siullermeerluni seqqornermi Acha Frankrigiminngaanneersoq siuttuugallarpoq. Kløtens aamma uniunngitsoq, taamaattorli illinertigut kingaannerumaartoq tullersortigalugu. Aamma Scatolo Italiaminngaanneersoq aamma uniunngitsoq, illinertigulli sekundinik marlussunnik kingaannerulaartoq pingajuugallarpoq. Sleva Klemenčič aamma tulleriiaaripallattorujussuuvoq. Uniunngivillunilu maannakkut ingerlaarluni assut toraajorrapput. Uku inuusuttut angajulliit 7,5 kilometerimut unammisut siullermeerluni seqqornermi uniunngitsut. Amerlangaatsiarput aamma Jean Richard aappassaa seqqulerpoq. Siullermeernermini uniunngilereerluni siulleqqorpaa. Uani siullermeerluni uniorpoq. Pingajuat eqqorlugu. Sisamaat. Aamma tallimaat eqqorlugu. Tassa tassa 2,5 kilometer ingerlarfigereerniuk Jean Richard apuuttarfimmut ingerlasussaavoq. Aammalu Nitsa Kubiniec. Polenimeersoq siullermeerluni seqqornermini ataasiarluni uniortoq. Jean Richard mangallaatereerluni. Uniorneq ataaseq mangallaannermut ataatsimik akilereerlugu maannakkut ingerlaqqippoq. Maannamut siuartuugallarluni. Poleniminngaanneersoq Daria Gembicka maannakkut aallartinneqarpoq. Aajuku tassa siullermeerlutik seqqortut takutsiareeratsigit nikorfallutik seqqortut tassaapput aappassaa seqqortut Andreea Mistrea Rumæniaminngaanneersoq. Tulleriiaaripallattorujussuuvoq aamma assullu akerluni. Taamaattorli sisamaat uniorpaa aamma tallimaat. Aamma nersuiarpallaalaarlugu. Maja Klötens agguuna qummukajaalaakkut ingerlareeruni. Taava tassa apuuttarfiup tungaanut animajaanerusukkut ingerlasinnaalluni saneqquteqqammivoq. Tassa Uka Lars Hedemark siullermeerluni seqqornermini tallimat tamakkerlugit eqqornikuuai. Amusarisassamiulli illinertigut ingerlaarneq apeqqutaatingaatsiartussaassallugu. Tysklandiminngaanneersoq Johanna Puff. Aana Kazakhstaniminngaanneersoq Polina Egorova. Ataasiarluni unioreernikuuvoq. Una seqqorneq sioqqullugu aana katillugit aappassaa uniorluni. Uka Lars Hedemark aatsaarluinnaq nikorfalluni seqqoreerluni ingerlaqqeqqammisoq takutsiarparput. Tassani aappassaa seqqornermi Uka Lars Hedemark ataatsimik uniorpoq. Tassa uniorneq ataasiinnaq ullumikkut aajunalu tullersortaasutut inissikkallarpoq Uka Lars Hedemark. Illinertigulli ingerlaarnermini Jean Richardiminngaanniit sekundinik pingasunik kingaannerulluni. Aajunalu Norgeminngaanneersoq siullermeerluni seqqortussanngortoq Tuva Aas Stræde. Siulleqqeqqorlugu. Tulleriiaarluartorujussuuai. Tassalu siulliit tallimat eqqoreerlugit Stræde. Illinertigut 2,5 kilometerimik kaajallaqqissalluni aallarpoq. Aajuna Jean Richard ugguuna qummukajaakkoreeruni tassa apuuttarfimmut qanillilluinnartussaalluni. Apuuttoq siulleq Maja Klötens. Belgiaminngaanneersoq. Aajuna aamma Frankrigiminngaanneersoq aamma amusarissaarsinnaasutut imagisaasoq taamaattorli uani siullermeerluni seqqornermini ataasiarluni unioreerluni aamma uniornini aapperpai taamaasilluni uniunngitsut. amerlammata. Marloriarluni unioraarneq taanna. Ilungersunartumut inississutaariaannaavoq. Tassa Ukalersoq Slettemark maannakkut aappassaa seqqoreerluni. 2,5 kilometerimik ingerlaarpoq, taanna ingerlaffigereeruniuk apuuttarfimmut pisussaalluni. Pallungalluni seqqornermi tallimat tamakkerlugit eqqoreerlugit nikorfalluni seqqornermini ataasiarluni uniorpoq. Johanna Buff, Tysklandiminngaanneersoq, siullermeerluni seqqornermini siulleq uniorlugu. Piareerpaa, pingajuat. Sisamaat, aamma tallimaat. Aallaat sangutiallalaaginnarlugu tullianut ilaasa inissipallattartorujussuugaat taamaasillutillu seqqoqattaarnerminni tulleriiaaripallattarlutik. Sverigeminngaanneersoq Sara Andersson aappassaa maannakkut seqqortussanngorpoq. Aamma illinertigut ingerlaarnermini ajunngivissumik pisimasoq sekundit ingerlaartut takutippaat. Uani siullermeerluni uniorpoq. Pingajuat eqqorlugu sisamaat. Kiisa tallimaat eqqorlugu aamma tulleriiaaripallattorujussuuvoq Jean Richard. Qangusarissaartussanngunnguatsiarpoq. Tassami Klotensiminngaanniit sekunderpaalussuarnik illinertigut ingerlaarluarneruvoq, taakku marluullutik ataasiarlutik uniornikuupput. Tassalu Richard apuuppoq. Ukalersoq Slettemark aajuna. Richardiminngaanniit tamaanga killinnermini sekundinik 28-annarnik kigaanneruvoq. Taava tassa 1,7 kilometer taamatut ingerlaffigereeruniuk, taava tassa aamma 1,6 kilometer missiliorlugu ingerlaffigereeruniuk Ukalersoq Slettemark apuuttussaavoq. Inissisimalluarpoq. Tassa aallaasip imassai isumannaallisaaneq eqqarsaatigalugu imaammat peerneqarnersut nakkutilliisut misissortarpaat. Tassa aallaasaat Qeqertuuaqqap imassaanik imassaqarput. Egorova, Kazakhstaniminngaanneersoq. Tiana Sherrington, Canadaminngaanneersoq, siullermeerluni maannakkut seqqorpoq, siulliit pingasut eqqorlugit aamma sisamaat tallimaalli uniorlugu. Sloveniaminngaanneersoq Klara Vintisar maannakkut aallartinneqarpoq. Tassa ullumikkut unammeqataasut 84-iusussaapput tamarmik aallartinneqarsimaleriarunik. Sara Scattolo Italiaminngaanneersoq aamma ataasiaannarluni uniortoq. Maannakkut tassa 1,7 kilometeri killiffigereerlugu 1,6 kilometeri missiliorlugu ingerlaffigereeruniuk apuuttussaassaaq. Valentina Dimitrova Bulgariaminngaanneersoq siullermik seqqornermini aallartilluarpoq. Istria siulliit akornanniissinnaanavianngilaq. Richard apuunneraninngaanniit minutsit marluk angajallugit kigaannerulluni. Avinalu Ukalersillimaak apuulluinnalerpoq. And Selina Grotian crosses the finish line with a huge advantage, 52.0. Aatsaarluinnaq Ukalersillimaak apuuppoq. Lara Wagner, Østrigiminngaanneersoq. 6,7 kilometer ingerlaffigereerneranni. Katillugu 7,5 kilometer ingerlaffigisussaallugu. 6,7 kilometerimi killiffiat aatsaaginnaq takutsiarparput. Andersson Sverigeminngaanneersoq. Aana. Taamatut ingerlareeruni. Yegorova Kazakhstaniminngaanneersoq. Quligattut inissikkallarpoq. Maanna apuussartoqaalummat erinarserianngitsoq takutinneqassagunarsivoq maannamut ungusatigut tulleriiaarnerat. Tassa Sara Scattolo Italiaminngaanneersoq aajuna apuukkiartorpoq. Sta andando verso la terza posizione, deve dare tutto in questi ultimi metri e riesce a scavalcare, sì, la belga. Pinajuattut inissikkallarluni. Attualmente in terza posizione, però attenzione che ci sono ancora Sara Andersson e Tua Alina Kryukova, Kazakhstaniminngaanneersoq aajuna siullermeerluni seqqortussanngorpoq. Alina Kryukova закончила свою стрельбу 1 минута, 1 минута. И она сейчас остается на 150 метров, поэтому нужно сейчас ногами, ногами дорабатывать вот эту прокатку. Anaël Blondeau, Frankrigiminngaanneersoq. Siullermeerluni aamma aajuna seqqortussanngorpoq. Sini Frankrigimeersoq. Pingasoriarluni katilluni unioreerluni maannakkut illinertigut ingerlakkalerpoq. Anaël Blondeau, Frankrigimeersoq. Siullermeerluni seqqornermi aallartilluarpoq. Aajunalu Živa Klemenčič, Sloveniaminngaanneersoq. Apuuppoq. Пока сейчас словенка с нулём. Но боюсь, боюсь, что её могут подвинуть. Apuussartoqaalereernikuummat aamma aajuna Sara Andersson, Sverigeminngaanneersoq. Шведская биатлонистка отрабатывает последние метры, понимая, что Kroatianiminngaanniit практически у неё в руках. То есть как minutsi ataatilaarlugu kigaannerulaartussanngorunarpoq. Aap, sekundinik 54-inik kigaannerulluni. Сегодня идеально. Но вот на лужнене всё получилось. Сара Андерсен отдалась полностью последним метрам, и это пока, Lia Ruthkopf, Østrigimeersoq. Aappassaa maannakkut seqqulerpoq. Seeqinnarserianngitsoq takutinneqassagunarsivoq. Angusatigut maanna apuussartut amerlasuut apuutereermata. Qanorpiaq inissisimasoqarnersoq. Alva Skold. Siullermeerluni unioqqinnilluni. Katillugit ataasiaannarluni uniorluni. Seqqornerit marluusut naammassivai taamalu tassa 2,5 kilometer ingerlaffigeruniuk Alva Skold apuuttarfimmut ingerlasinnaassalluni. Lea geht weiter auf Platz 5, Platz 5, 6 Sekunden auf Platz 2, 6 Sekunden auf Platz 2. Tassa ilai aappassaa seqqortut allat siullermeerlutik seqqortut tassa pallungallutik seqqortuupput. Aamma Clara Wintersar Sloveniaminngaanneersoq. Stræti Norgeminngaanneersoq aamma tamaanga killinnermini ajunngivissumik inissisimavoq. Wintersar siullermeerluni seqqornermini uniorpoq. Jenny Sherrington, nummer 42-mik nummer 1. Aana. Aappassaa seqqortussanngorpoq, ataasiarluni uniornikuuvoq. Allaasimi magasinimi ikkutilaannguariarlugu. Tassa magasin ataaseq tallimanik imaqarpoq. Aappassaa katinneranni uniorpoq. Jenny Sherrington, Canadaminngaanneersoq. Aana Christian Rolstad, Norgeminngaanneersoq. Siullermeerluni aatsaat seqqornissamut tungaanut illinertigut ingerlaartoq. Sini Frankrigimeersoq. Sukkuuna tungukajaakkooruni Manimajaakkut ingerlalluni apuuttarfiup tungaanut ingerlasussaavoq. Tamaanga killinnermini siuartuugallartuminngaanniit, Kroatianiminngaanniit, Tysklandimeersumik kiaannarumaarpoq. Martina Trabocchi, Italiameersoq. Niunngivereerluni seqqorneq kingullerpaaq. Atsimik uniorluni. Maanna illinertigut 2,5 kilometerimik kaajallakkiartorluni aallarpoq. Nummer 48, Lena Repinc, Sloveniameersoq. Aappassaa seqqortussanngorpoq. Luca Richard Andersson, result at the moment for the top three positions. Seqqoqattaarnermini ingerlalluarpoq, maannamut suli uniunngivilluni. Aamma tassa eqqoriakkani qulit tamaasa eqqorpai, aatsaarluinnarlutik tassa Stræti Norgeminngaanneersoq apuuppoq maannamut tallimaattut inissikkallarluni. Erinarsorinngitsoq. Maanna apuussartoqaaloreermat siuartuugallartut allassimaffiat takutinneqassagunarsivoq. Aajuku tassa apuussortut siulliit qulit. Taakku akornanniinngilaq Ukalaq Slettemark. Taamaattorli ilimanarluarpoq aqagu nalersuunnermut Ukalaq Slettemark. Angutissasoq aana Andexer. Østrigimeersoq siullermeerluni seqqulerpoq. Siulleqqorlugu. taamaalliuniorlugu. Daniel Bondu, Frankrigimeersoq, suli maannamut uniorani. Taamaattoq siullermeerluni uniorpoq. Tassa uniorpoq. Leonie Gini. Maannakkut eqqakkiartorpoq. Eqqarnattut inissikkallarluni. Tassa siulliit 60-it aqagu 10 kilometerimut malersuinnarmut annguttussaapput. Selina Grotian leading. Tuntu, atsigilu. Saneqquttoq illinertigut ingerlaarluataartorujussuuvoq. Aajuna Tysklandiminngaanneersoq Johanna Puff. Marloriarluni uniorpoq. Maannamut arfineq-pingajuattut inissikkallarpoq. Пока на восьмой, но сам Панков. Tassa qapuussartut allassimaffiat erniinnannguaq. Takutinneqartussaassaaq aajuna Lea Rutskow, Østrigimeersoq uniunngivilluni ingerlaartoq, taamaattorli illinertigut ingerlaarnermini siuartuusunik kingaannerumaarsimalluni maannakkut arfernattut inissikkallarpoq. Grotian marloriarluni uniornikuugaluarluni illinertigut ingerlalluataarsimaqaaq. Aajuna Alva Skold, Sverigeminngaanneersoq. Tallimaattut taanna inissikkallarpoq. Aajukulu maannamut siuartuugallartut qulit. Lena Ribbent. Sloveniameersoq. Tassa 6,7 kilometer ingerlaffigereernerani Grotian Tysklandiminngaanneersoq seqqoqattaarnikkut aammalu illinertigut ingerlaarnikkut ingerlalluataartoq Grotian aammalu maannamut apuussartuni siuartuugallarluni. Magdalena Rieger Tysklandimeersoq siullermeerluni uniorpoq. Allaasimilu amerlaataa nikisiallalaannguarlugu. Iluarsisimannguatsiarpaa. Taamaattoq sisamat taama uniorlugu. Aajuna Valentina Dimitrova Bulgariameersoq uniunngivilluni ingerlareerluni taamaattorli illinertigut ingerlaarnermigut kingaannerumaartoq. Lara Vintesaar Sloveniameersoq maannakkut kingullermeerluni seqqoqattaarpoq, pingajussaat uniorlugu, sisamaat eqqorlugu, tallimaat eqqorlugu, taavalu maannakkut tassa 2,5 kilometer ingerlaffigereeruniuk apuuttarfiup tungaanut ingerlasinnaanngorpoq. Alena Fichtner, Tysklandiminngaanneersoq. Aappassaaq seqqornissamut maannakkut piareerpoq. Pillungalluni uniunngivereerluni, nutartanermut maannakkut marloriarluni uniorpoq. Taekwondo. Frankrigimioq. Nallinertigut ingerlaarluarpoq. Aamma killinnermi arferngattut inissisimagallarluni. Tassa siulliit 60-it malersuinnermut aqagu nunatta nalunaaqutaa malillugu ullaassanngornerani 10 kilometerimut malersuinnermut tanguttussaapput, taakku akornanniissaajunnaarsuaq Nukalaq Slettemark. Taamaattorli siulliit qulit akornanniigani. Fifth position for Lena Repinc. We have two Slovenians in the position four and Siri Skare Norgeminngaanneersoq siullermeerluni seqqortussanngorpoq. And we wait especially for Anna Elbondu, Selina Grotian, 52 seconds for Jackie Sarah Anderson, 64, and 1 minute to Zita Klein, 1 minute 01 to Lena Repinc, 1:11, 1:32. Seqqortarnermini aallartilluarpoq. Siulliit tallimat tamakkerlugit. Italiameersoq Singali nukukkiartorpoq. André Bondu, Frankrigiminngaanneersoq. Nallinertigut aamma taanna ingerlaarluataaqaaq. Ilaajapuussortut ilaa suli taakku seqqoqattaarput. Не хватит её относительно Андерсен, потому Бонду будет с деревянной медалью. Tassa nallinertigut ingerlalluataarpoq assut Bondu. Sisamaattulli inissiujammit ajunngilaarlugit ilungersoraluaqaarli. Christian Rolstad Norgeminngaanneersoq. Kingullermeerluni seqqornermi suli uniorani seqqoqattaarpoq sisamaat eqqorlugu. Aamma tallimat tassa uniunngivilluni. Christian Rolstad Norgeminngaanneersoq. Ullumikkut 7,5 kilometerimi ingerlaarpoq. Maannali tassa 2,5 kilometer ingerlaffigereerniuk apuuttarfimmut ingerlasinnaalluni. Ema Slippkova Canadaminngaanneersoq. Maannamut ataasiarluni uniorpoq siullermeerluni seqqoreerluni. Tassa ullumikkut unammeqataasut 84-iupput. Klara Vintesaar Sloveniaminngaanneersoq. Aamma siulliit akornanniissinnaajunnaarpasippoq marloriarluni unioreerluni. Aamma nallinertigut ingerlaarnermini minutsit marluk sinnerlugit kigaannerulluni. Sklepina Kazakhstaniminngaanneersoq aajuna ingerlaarpoq maannamut uniunngivilluni. Taamaattorli nallinertigut ingerlaniapiloornerulluni. Katarina Kochmatova Tjekkiaminngaanneersoq maannamut uniunngivissoq aamma. Maanna kingullermeerluni seqqoqattaalerpoq. Paasiarluni uniorpoq. Qulingiluat siulliit tamaasa eqqorlutik eqqorneq kingulleq uniorluni. Ryagova. Kazakhstanimeersoq 36-attut inissikkallarpoq. Skakakanova. Slovakiaminngaanneersoq. Paasiarluni uniorpoq, Anaelsa Stewart. Tuliminngaanneersoq. Maannamut suli uniunngilaq. Victoria Milica, Østrigiminngaanneersoq. Aamma eqqorneq kingullerpaannguaq uniorlugu. Sinkkali Italiaminngaanneersoq. Tamaakillinnermini 13-iattut inissikkallarpoq. Aana Anna Andexer Østrigimeersoq. Paasiarluni uniornikuulluni. Grotian, Selina Grotian Tysklandiminngaanneersoq marloriarluni uniornikuugaluarluni assut illunertigut ingerlaarluarsimavoq. Magdalena Rieger, Tysklandiminngaanneersoq. Katillugit maanna pingasoriarluni uniorpoq, sisammerpai. Сейчас и должна вот-вот закончить эту дистанцию. Давайте пошумим, поддержим, поболеем за наших девчонок, которые проходят последние метры. Разворот здесь и выход на финишную прямую. Давай, давай, Алина, последний. Siulliit akornanniissinnaajunnaarami sisamariarluni uniorarluni taanna malersuinnermut unniapiloorneq taanna unammilligassaralissavaa. Skripnova, Skripkina, Kazakhstaniminngaanneersoq. Aamma 38-attut apuuppoq. Grotian Tysklandimeersoq suli maannamut anguneqanngilaq. Bente Skåle. Sverigemeersoq. Daniel Malene Fixner. Tysklandiminngaanneersoq. Aamma 16-iugallartoq. Selina Grotian still leading and is a very, very golden result for Selina Grotian. Aappassaat eqqortut kingulliit. Tassa peqataasut 84-iupput. Tamarmik aallartinneqareerput. Kingulliit aappassaat eqqornissamut tungaannut maannakkut ingerlaarput. Veronika Novotná, Tjekkiminngaanneersoq, pingasoriarluni uniorpoq. Now at the finish line, we will see the next Italian, Linda Zingerle, and also Siri Skar, Norgeminngaanneersoq, maannamut suli uniornikuunngilaq. Aamma arlallit tamakillinnermini uniunngivereerlutik seqqorneq kingullerpaarpaaq uniullattaavaat. Atu Siri Skar qanormita. Unioramiuk. Siullermeerluni uniorpoq. Tassa Siri Skar paasiarluni katillugu uniorpoq, taamatuttaaq aamma Ukalersalumaak inissisimavoq seqqornertigut, taamaattorli qulit siulliit akornanniigani Ukalersalumaak apuussortorpassuummata, maannamut apuussortut tulleriinnerat aamma Takutinneqangalissagunarsuaq. Fane Bertrand, Frankrigiminngaanneersoq. Aappassaa seqqortussanngorpoq. Tulleriiaapallattorujussuuai. Tassalu uniunngivilluni ullumikkut unammineq naammassisinnaanngorlugu. Toraajorrapput. Arnat inuusuttut angajulliit unamminermi peqataasut. Tassa suli apuussortuarsinnarput. Dulce Tangui USA-minngaanneersoq nummer 46-tut inissippoq. 60 siulliit akornanniissinnaaguni aqagu malersuinermi peqataasinnaassalluni. Esther Pitse, Rumæniaminngaanneersoq. Nummer 80-imik mammalit aappassaa seqqoreermat Piste illinertigut kilaannerumaani kilaasimavoq aamma tamaanga killinnermini siulliusuminngaanniit minutsit sisamat sinnerlugit kilaannerulluni. Maani sisamassaa aamma uniorpoq. Tallimmerlugit. Ну и, соответственно, завтра её ближайшая соперница ожидается только через 53 секунды. Но зато какая плотность будет со второго по 20-й. Tassami katillugit tallimaarluni unioreerluni. Pitse. Rumæniameersoq ingerlaqqippoq. Aamma Emma Slepkova Canadaminngaanneersoq aamma illinertigut ingerlaarnermini siulliusuminngaanniit kilaannerungaatsiartoq takusinnaavarput. Minutsit ingerlaartut saniani plussimiittut tassaapput kilaannerussutai siulliusumut sanilliullugu. 83 спортсмена. Pingajussaq uniorpoq. Закончила свою стрельбу, и стойка, конечно, получилась ужасной, потому что три было. Frankrigiminngaanneersoq. Fanny Bertrand. Maannakkut ingerlaarpoq. Tassa ullumikkut unammeqataasut 84-iupput. Sioqqulluni aallartut arlalippaalukasiit saneqqussimavai sekundsini 30 siulliullutik aallaaraluartut. Kingulliulluni ullumikkut aallartinneqartoq Barbara Skakanova, Slovakiaminngaanneersoq, aappassaa unioqqammivoq. Pingatserlugit. Siulliusunit minutsit pingasungajaat kigaannerulluni. Malersuinnermut angunniassagut tassa iluersugaatsiartariaqassaaq. Anna Perry, Canadaminngaanneersoq. Sakkuteqqammersoq aajuna Fanny Bertrand, Frankrigiminngaanneersoq, maannamut uniunngivilluni ingerlaartoq. Taamaattorli illinertigut maannamut siuarpiisuminngaanniit, Georgianiminngaanniit 6,7 kilometer killinnermini 1 minut 32 sekund kigaannerulluni. Stefania Fuentes Miranda, Chileminngaanneersoq. Siulliusumiit minutsit 17 kigaannerulluni. Ingerlaarfik 7,5 kilometeriusoq eqqarsaatigigaanni ila nikiassuangeqaaq. Brava, brava Birgit, good result for Birgit Schölzhorn from Italy. We have the Italians on the Alima Urmanbekova, Kazakhstaniminngaanneersoq. Aamma siulliusunit kigaannerungaatsiarpoq. USA-minngaanneersoq Hannah Chapman. Uniunngivilluni ingerlaarpoq, taamaattorli illinertigut siulliusunit kigaannerulluni. Koreaminngaanneersoq Sui Seong. Minutsit arfineq-pingasut pajaarlugit Kroatiaminngaanniit kigaanneruvoq. Minutsit arfineq-pingasut sekundit 200 sekundillu. Siri Skar. Norgeminngaanneersoq. Akuutilerpoq. Nummer 32-attut inissilluni. Aajuna Veronika Novotná, Tjekkiaminngaanneersoq. Nummer 59-iusoq. 59th at the moment. She is 59th at the moment, and we will wait for Fanny Perrin. Aamma akuukkiartulersut. Tassa Fanny Perrin illinertigut ingerlalluataarsimavoq aana nummer 69-iulluni aallartinneqartoq saneqqussimallugu. Minutserpassuarni siulliulluni aallartoq. Uniunngivillunilu ingerlalluni, taamaattorli Selina Grotian angusinnaajunnaarlugu. Fanny Perrin uniunngivikkaluarluni nummer 22-tut inissippoq. 22-ungallarpoq, suli apuussartussaqarpoq. Esther Beste, Rumæniaminngaanneersoq. Taanna killinnermini nummer 70 sinnerlugu inissisimavoq. Taanna malersuinnermut angussinnaajunnaarluni. Tamaanaaqquutereeruni taava manerusukkoorluni apuuttarfimmut ingerlasussaalluni. Slupkova, Canadaminngaanneersoq. Sisamariarluni uniorpoq. Aana Kazakhstaniminngaanneersoq Adima Kuanysbekova. Три штрафных круга. Давай, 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 молодец. Дальше больше. Это только начало. Большой спортивный 70-itut inissikkallarpoq. Taamalu malersuinnermut aamma anngugani. Aammalu Hanna Chipman USA-minngaanneersoq aamma malersuinnermut 10 kilometerimut anngunnissaminut suli periarfissaqarluni. Крюкова, которая 55-я прямо сейчас. Напомню, нужно попасть в число 50 лучших спортсменов. Ну что, у нас лучшей в составе сборной Казахстана стала Полина Егорова, 45-я позиция. Ullumikkut aallartinneqartut kingullersaat Barbara Škogatnova Slovakiaminngaanneersoq katillugit pingasoriarluni uniornikuulluni maannakkut. Kingullermeerluni kaajallaakkiartorpoq. Kaja Maric, Sloveniaminngaanneersoq. Aamma siulliit akornanniissinnaanavianngilaq, Kroatianiminngaanniit minutsit arfineq-marluk sinnerlugit kigaannerugami. У нас же церемония награждения буквально через несколько минут, как только последняя спортсменка, представительница Великобритании Зара Стюарт, закончит и пересечёт финишную линию, мы сразу будем готовиться к церемонии награждения. Напомню, что сегодня победительницей стала Zara Stewart. Kingulliulluni aallartinneqartuminngaanniit saneqquneqarsimavoq. Tuluit Nunaanninngaanneersoq. Aamma killinnermini siulliusumiit minutsit arfineq-marluk sinnerlugit kigaannerulluni. Esta Betsa, Rumæniaminngaanneersoq. Aamma minutsit qulingiluat immaqa sinnerlugit siulliunngallartumik kigaannerussaaq. Minutsit qulingiluat ataatilaarnianngikkunigit. Selina Grotian for this performance, this amazing performance. Don't forget this. Kigassuaq annertuvoq. Probably Selina Grotian in the future. 7,5 kilometeriinnaasoq eqqarsaatigalugu. Slemkova, Canadameersoq, nummer 67-iugallarpoq. From Romania and the Canadian athlete Emma Trepkova is also at the finish line. Emma Trepkova on 67th position. Finish here his World Championship, and we wait for the two last finisher, Barbara Skakanova from Slovakia and Zara Stewart from Great Britain. And then we will award the top six athletes, and we will also award the winners of the season. Tassa aqagu ullaap tungaa qulingiluaninngaanniit malersuinneq siullermik angutiginerusuttut nukarliit malersuinnerat tassani Sondre Slettemark peqataassaaq. Taavalu taakkua naammasseriarpata valitsiinnarlugu arnat inuusuttut angajulliit 10 kilometer malersuinnerat aamma aallakaatissavarput. Tassani Ukalaq Slettemark unammeqataassaaq, utaqqiinnarparput. Maanna apuussortorpassuit naammassereermata. Ullumikkut aallartinneqartut kingullersaat aana Skakanova Slovakiaminngaanneersoq. Taassumali nummer 83-iulluni aallartinneqartoq USA-minngaanneersoq saneqqunnikuuaa. Aajuna apuukkiartulerpoq taanna. Aputigissaarpaseqaat. Saneqquteriarluni taava nernallaakkiartoriarluni apuuttarfimmut ingerlassaaq. Sarah Stewart USA-minngaanneersoq, Kroatianiminngaanniit. Minutsit arfineq-pingasut sinnerlugit kigaannerusoq. Tassa ullumikkut arnat inuusuttut angajulliit 7,5 kilometerimut unammineranni nunarsuarmi pissartanngorpoq Selina Grotian Tysklandiminngaanneersoq, tullersortaalluni Jeanne Richard Frankrigiminngaanneersoq, bronzennappoq Celine Andersson Sverigeminngaanneersoq. Taava nunatsinninngaanniit unammeqataasoq Ukaleq Slettemark ullumikkut normu 41-tut inissippoq. Siulliusuminngaanniit minutsit pingasut sekundit 27 kigaannerulluni ataasiarluni uniorluni, taavalu tassaajukua Sara Andersson bronzennattuussiliinaanngitsoq. Tassa taamatut tulleriinnertik taavalu ukua sekundit nikiassutaasut najoqqutaralugit aqagu malersuinnermi aallartinneqarumaarput. Uniunngitsut arlaqaalupput, taamaattorli uniunngivikkaluarlutik illinertigut ingerlaarnera taama apeqqutaasaqimmat appasinnerusumut inissititerput, soorlu una Slovakiaminngaanneersoq Ema Kapostova. Ilaallumi aamma ataasiaannarlutik unioraluarlutik siulliit 20 takornanniigatik. Ukaleq Slettemark ullumikkut normu 41-tut. Inissippoq, taamalu aqagu aamma malersuinnermi peqataasinnaalluni. Taamaasilluta ullumikkut sisorarterluni oqattaasarnermi inuusuttut nunarsuarmi pissartanngorniunneranni toqqaannartumik aallakaatitsinerput naammassivarput. Aqagullaap tungaa angutit inuusuttut malersuinnerat siulliuteriarlugu arnat inuusuttut malersuinnerat aallakaatikkumaarparput. Hvad der kræves for at dyrke elitesport, det er, at det er noget, man har lyst til at lave, at man kan lide at dyrke det. Man må tage nogle hårde valg, og man er nødt til at gå all in for det. Det er enten elitesport, eller så er det ikke elitesport. I hvert fald for mig, så er det det værd i sidste ende, fordi det er det her, jeg elsker at lave.